Bermula martabat-martabat atau tingkatan makan itu tujuh. Pertama, bahwa makan ia seorang akan ma yang hasil dengan nyamak oleh hidup mantong. Bèk maté. Nah, nyang saboh. Bermula yang kedua, bahwa melebihi atau demikian akan kadar ma yang hasil dengan nyamak, hasil bagi seorang dengan nyamak oleh kuat di ateueh menunai faraid nyang limong. Nyan, ék dah seumah? Ya. Ék dah seumah nyang limong. Kon ék udép mantong. Ha, ban. Udép pih ék seumayang. Bèk, beu-ék udép, udép beu-ék dah seumayang limong. Min qiyamin. Ha, dunan nawafil, hana si sunat. Gohlom ék sunat, ék peureulèe mantong nyang keudua. Eh? Ha. Hadzani wajibani. Nyan wajéb makan. Ha, nyan wajéb pajoh nyan. Untuk peutheun nyawöng dan meu-ék ibadat peureulèe nyan wajéb. Wajéb. Walaupun teuk geupeugah cit, adab makan nyan yakin até, azam até untuk membantu ateueh ibadat. Azam até ju. Yakin até tapajoh makanan cit untuk ibadat. Tapi meunyoe takheun mantong, "Nawaitu an at'ima lil ibadah," takheun babah mantong. Saja lôn makan untuk ibadat, gohlom teuntèe ibadat. Hana teuntèe na pahala lom apabila até jimakan lé até bunoe kon untuk ibadat, peue cit untuk bersedap-sedap. Nah, bah, nyoe tapajoh göt droe teuh. Mangat that. Nah, kan? Nyan meunyoe gohlom jiyakin lé até untuk ibadat, hana pahala walaupun takheun tapajoh untuk ibadat. Karena haba geutanyoe hana jidukung lé até. Até laén, haba laén. Wa mitsluhuma aklu ma yaqwihi ala siyamil wajib. Bermula miseul keduanya makan untuk hidup, ya, dan untuk menguatkan ibadah fardu yang lima, itu, ma yang dikuat ia makan akannya ma di ateueh puasa wajib. Ha, puasa Ramadan ni, atau puasa kaui. Ya, puasa Ramadan, puasa kaui, nyang wajib-wajib. Ya, puasa kafarah, nyang wajib-wajib. Nyan pajoh tamah bacut teuk. Ya, nyan nyang keulhèe. Haba nyang keudua, mitsluhuma, saban ngon jih. Mantong wajib. Bermula nyang keulhèe bahwa makan ia akan ma nyang hasil, nyang hasil baginya si akil dengannya makan oleh kuat di ateueh puasa sunat dan seumayang sunat daripada ibadat malam. Dan dianya makan yang dapat menghasilkan leubeh daripada peureulèe, leubeh daripada mempertahankan hidup, ék tapuasa sunat, ék tapeudong malam, seumayang sunat, nyan huköm sunat. Bermula nyang keupeuet, makan ia akan ma yang dapat berdiri, yang dapat menegak ia seorang dengan nyaman akan sulbinya. Ban. Ék jipeukuat keu ié nyang geutanyoe untuk berusaha dan beramal. Ha, kan? Ék tajak u blang. Ék tajimeutok, meutok. Ék ta-ék u nyoe, nyoe ék u. Nah, kan? Nyan nyang keupeuet nyan, hadza huwa syib'u syar'i. Bermula ini, dianya isi, itu kenyang yang dibangsakan kepada syarak. Mantong troe nyang geubangsa kepada syarak. Karena usaha yang halal untuk pribadi dan untuk keluarga mantong jitamong dalam kepentingan syarak. Nyang keulimong, bai peunoh ia seorang akan sepertiga pruetnya seorang. Biaya sepertiga pruet itu nam jeungkai. Karena bahwa sungguh musirrani insani. Musirrani insani. Mana musirrani perlipatan pruet geutanyoe. Itu panyang jih 18 jeungkai. Bermula ini sepertiga dianya syabak yang mu'tad, droe yang beradat. Nyan meunyoe droe sepertiga hana meukruh padanya. Ya, ban syabak yang mu'tad, jika makan ia daripada makanan dirinya. Adapun jika makan ia di ateueh maidah ureuëng laén, maka geukheun lé Teungku Qurafi bahwa demikian itu haram. Ya, ban. Sepertiga ka hareuem, ban, ya. Ya, ban. Meunyoe ata gob. Karena ziyadah ateueh syabak syar'i tidak harus. Syabak syar'i meunoe hana trok sepertiga. Ék taberusaha, ék takeureuja. Ya, ban. Kecuali bahwa, bukan? Kecuali bahwa mengetahui ia seorang akan ridha, senang até ureuëng da'i, ureuëng nyang undang dengan makan nyang leubeh, ya, daripada syabak syar'i, yaitu sepertiga. Falahu, meunyoe kana ridha, boleh baginya bahwa makan ia akan ma yang dikehendak ia. Nyan ka ridha nasi. Bermula nyang keuenam bahwa makan ia di ateueh, makan ia akan leubeh di ateueh kadar sepertiga perut. Ya, ban. Sepertiga perlipatan perut. Bermula dianya leubeh di ateueh sepertiga perlipatan perut itu dimakruhkan. Wabihi, dan dengannya leubeh, itu membawa hasil bagi manusia oleh berat badan dan membawa hasil bagi manusia oleh tidur. Ya, ban. Ngon seubab leubeh nyan, rupanya nyan nyang hanjeuet, kareuna jeuet keu meularat, meukruh, kareuna deungon seubab jih hasé brat badan geutanyoe dan jitarek keu teungeut. Dan di ateueh ini kasam itu ghalib adat manusia. Geupeugah jih, nyang le nyan, dia dapat jeuet nyoe ka teungeut. Bermula nyang keutujôh, buah makan ia leubeh di ateueh demikian, hingga bahwa meularat ia. Nyan nyang bahaya. Dianya al-batanu. Ha, peue batanu? Ureuëng nyang peupunoh pruet. Hadza haramun, nyan ka meularat. Nyan hareuem. Demikian tersebut lam Syarah Mandhumah li Ibnil Imad. Nah, nyan meukantuk ka tingkat. Nyan ka hareuem. Hareuem peue nyan? Hareuem li ghairi. Kon hareuem li zati. Hai makanan tabacut, tadroe, tahaleue, tausahakan. Hareuem. Tapi ban leubeh that, ka jeuet keu hareuem. Kon bak makanan nyan hareuem. Makan nyang berlebihan nyan hareuem.